comme on avait regardé la place de la courbe représentative d'une fonction dérivable par rapport à sa tangente en un point, maintenant on va regarder la place d'une fonction qui a une asymptote en plus l'infini par rapport à cette asymptote. Encore une fois, on pourrait utiliser des développements asymptotiques plus généraux pour déduire la place par rapport à d'autres fonctions que des asymptotes, d'autres courbes que des asymptotes. Mais donc, on a deux propositions qui se placent toutes les deux dans la situation suivante. Donc les développements asymptotiques qu'on va regarder seront tous de la forme f de x égale ax plus b plus un terme significatif, c sur x à la puissance n, plus un petit o en plus ou moins l'infini de 1 sur x puissance n, où n est supérieur ou égal à 1, et significatif signifie que c est différent de 0. Alors, il y a deux énoncés qu'on sépare en deux parce qu'il y a plus et moins l'infini qui sont un petit peu différents, mais c'est la même logique. Donc, position de la courbe, sous-entendu la courbe représentative, par rapport à son asymptote en plus l'infini. Et l'autre proposition sera sur ce qui se passe en moins l'infini. On suppose, donc je recopie ce que je viens d'écrire, mais en précisant que c'est en plus l'infini. F de x écrit a fois x plus b plus c sur x puissance n plus petit o en plus l'infini de 1 sur x puissance n, où n est supérieur ou égal à 1, c est différent de 0. Alors, si c est supérieur à 0, au voisinage de plus l'infini, la courbe donc, représentative de f est au-dessus de son asymptote. Si c est inférieur à 0, la courbe est en dessous de son asymptote. Donc on peut faire un dessin, donc vous êtes en plus l'infini, donc on est très loin. Je vais faire les deux cas. Voilà l'asymptote. Si c est positif, voilà, on est au-dessus de l'asymptote. Donc on se rapproche. J'arrive pas à dessiner correctement. Voilà, c'est positif. Et si c'est négatif, eh bien on est en dessous. Bien. Démonstration. Alors la démonstration, c'est absolument la même que pour la place par rapport à la tangente. En fait, l'asymptote, on pourrait voir ça comme une tangente à l'infini. Alors, ce qui nous intéresse, c'est f de x moins ax plus b, la place par rapport à l'asymptote. Et ça, c'est c sur x puissance n plus petit o en plus l'infini de 1 sur x puissance n.
Alors, 1 sur x, hein, c'est quelque chose qui tend vers 0. Et ceci, on l'a déjà vu, sauf que au lieu d'être en 1 sur x en plus l'infini, on était en x en 0, hein, mais que ça pouvait s'écrire 1 sur x puissance n, petit o en plus l'infini de 1. Et donc ça nous donne 1 sur x puissance n, c plus petit o en plus l'infini de 1. Donc ça veut dire quelque chose qui tend vers 0 en plus l'infini. Et donc, finalement, ça a même signe que c sur x puissance n, mais comme n est pair, c'est-à-dire c, car n est pair. Donc si c est positif, eh bien cette différence est positive et donc la courbe est au-dessus de l'asymptote, et si c est négatif, cette différence est négative et la courbe est en dessous de l'asymptote. Proposition. Alors, elle est tout aussi simple à démontrer. Hein. Position de la courbe par rapport à son asymptote en moins l'infini, mais il y a plus de cas parce que vous voyez que cette fois 1 sur x puissance n va changer de signe suivant qu'on est à droite ou à gauche de non, qu'est-ce que je voulais dire? Non, x puissance n va changer de signe suivant la parité de n. Donc proposition, donc on suppose qu'on a toujours le même développement limité. On suppose que f de x c'est ax plus b plus c sur x puissance n plus petit o en moins l'infini, cette fois de 1 sur x puissance n, où toujours n est supérieur à 1, c est différent de 0. Bien. Alors il y a 4 cas. Si c positif et n pair, alors la courbe est au-dessus de son asymptote en moins l'infini. Si c est positif et n impair, bien cette fois le x puissance n va changer de signe, hein, ça sera négatif. La courbe est donc en dessous de son asymptote en moins l'infini. Si c cette fois est négatif et n pair, la courbe est en dessous de son asymptote. Et puis, si c est négatif et n impair, la courbe est au-dessus de son asymptote. Bon, alors la démonstration est absolument calquée sur la précédente. Hein. Bien, on a toujours que le calcul précédent est toujours valable. Hein. F de x moins ax plus b, c'est un 1 sur xn c plus petit o en moins l'infini, cette fois de 1.
eh bien ça a même signe que C sur x puissance n au voisinage de moins l'infini. Et donc évidemment, comme x est négatif au voisinage de moins l'infini, ce signe dépend à la fois, donc comme x est négatif au voisinage de moins l'infini, ce signe dépend à la fois du signe de C et de la parité de N. Voilà, et nous avons fini le chapitre 3.